kev nws cov lus. Kuv koj mus ua xib fwb qha Vajtswv txoj lus. Peb zoo sab kawg, kws koj txaus sab cas Vajtswv siv koj los ua xib fwb rau peb pawg ntseeg nuav. Vim koj txuj kev ncaj nceeg rau Vajtswv hab txaus sab ua Vajtswv ib tug tub thais pub ntsug rau cov tsav xwm hu hauv paus koom Moob, txhaj txaus sab tsa koj ua tus xib fwb rau pawg ntseeg Legacy Hmong Christian Alliance Church txij le nub tim 21 lub caij nqi ntuj xyoo 2018 los moog. Vim koj yog Vajtswv ib tug tub txib saib Vajtswv pawg ntseeg, koj yuav tau hlub cov ntseeg hab nrhav kev kawm Vajtswv txuj lug rua cov ntseeg kom puab luj hlub rua sab ntsuj plig. Koj yuav tau fwm cov thawj coj huv pawg ntseeg hab cob qha cov ntseeg kom txawj ua Vajtswv tes plej num. Koj yuav tau ua sab ntev coj cov ntseeg kom muaj nyob sib hum xeeb hab sib hlub, sib paab kuv sawv dlawg ua tau ib tse tuab neeg. Vim Vajtswv txuj lug qha has tas cov ntseeg Yexus yog ib tse tuab neeg. Pawg ntseeg yog Yexus lub cev hab Yexus yog peb lub taub hau. Kuv hab peb cov tsav xwm txaus sab yuav thov Vajtswv txhawb koj tu zug hab pub tswv yim rua koj. Cu ntsoov tas Vajtswv muaj lub hwj chim ua xib fwb rua koj, nwg ntsug nraim koj hab yuav muab tswv yim rua koj ua nwg tes thawj tes num. Sau ntawv, kws xib fwb Ntshab Ntxawg Xoom, thawj tsav xwm los koom Moob. Ntawm no tod ces kuv xaav caw xib fwb Xawj Fwm Meb lug txais tsab ntawv no hab es koj muaj lug dlaab tsi los koj mam has rua peb. Thov fwm txug pawg ntseeg, txug rua cov tsav xwm hab lub rooj tsav xwm, rua peb ib tsoom ntseeg kws nyob huv lub zej zog nuav, txug rua peb cov pawg ntseeg nyob huv zej zog nuav. Ua tsaug ntau kws nej suav dlawg tshwj sij hawm hab tshwj lub caij lub nyoog tuaj koom peb kev kws nuav, rua wb kev kws lug ua xib fwb nyob rua huv nuav. Ua tsaug ntau rua kws nuav cov thawj coj huv pawg ntseeg tau siv zug heev rua txuj kev ua kom tes dlej tes num nuav tav hab rua lub rooj nuav tav. Thov qhuas hab thov ua tsaug rua peb cov thawj coj hab txug rua cov txwj laug nyob rua huv Legacy, thov Vaajtswv foom koob moov rua mej. Wb yeej tsi muaj dlaab tsi ntau kws yuav has. Thov luj ces ua Vaajtswv tsaug kws mej txuj kev mob sab thov Vaajtswv, es Vaajtswv txhaj le teb mej suav dlawg tej lug thov kws coj wb lug rua huv lub zej zog ntawm nuav. Es thov qhuas hab thov ua Vaajtswv tsaug rua Vaajtswv txuj kev hlub kws tau pub lub caij lub nyoog hab tau hu hab coj wb tsev tuab neeg lug rua lub zej zog nuav. Es thov Vaajtswv foom koob moov rua peb suav dlawg hab thov Vaajtswv coj peb txhua tug kom peb yuav koom tes siv zug ntsug Tswv Yexus ua nwg tes dlej num kom tav nyob rua lub nplaj teb nuav ua ntej kws Tswv Yexus yuav rov qaab lug. Es kuv thov qhuas hab ua tsaug rua txhua tug kws mej tau tuaj npaaj rooj noj rooj haus, yog ib lub sij hawm kwv kawg le. Qhov luj tshaj ces tag tag ces tub tsi tsim nyog, tub tsi tseem ceeb dlaab tsi kws mej yuav tau siv dlaag siv zug, siv nyaj txag lug ua lub rooj noj rooj haus le nuav lug txhawb rua txuj kev tog txais nuav kuv hab tsev tuab neeg. Thov Vaajtswv foom koob moov rua mej txhua txhais teg lub dlaag lub zug hab lub sij hawm kws tau tuaj npaaj rooj noj rooj haus hab txhawb rua nuav txuj kev cob wb rua lub nuav pawg ntseeg. Thov Vaajtswv foom koob moov rua mej txhua leej txhua tug, rua cov nam tsev txiv tsev hab rua cov thawj coj. Thov ua tsaug hab qhuas mej txuj kev hlub hab mej txuj kev siv zug sib hlub sib paab. Thov kom muaj le nuav hab ntxiv ntxiv moog rua yaav tom ntej. Es kuv thov ua tsaug hab qhuas mej txhua tug le nuav hab ua tsaug rua Legacy mej txuj kev tau tog txais peb lug rua huv mej lub zej lub zog hab rua huv pawg ntseeg, rua huv mej lub tsev tuab neeg. Thov Vaajtswv foom koob moov rua mej txhua tug. Ua Vaajtswv tsaug kws Vaajtswv tseem coj peb tsev tuab neeg lug nyob rau hauv pawg ntseeg Legacy no hab thaum uas peb pawg ntseeg raug tus phim meej muaj txuj kev hlub rau ntawm Vaajtswv, ces peb kuj txaus sab txais peb tsev tuab neeg lug paab hab lug txhawb rau pawg ntseeg no. Wb lug no tsis yog wb ob leeg lug ua tau, tab sis wb yeej vam khab ca sab lawm peb pawg ntseeg suav dlawg yuav sib koom tes sib koom sab tshwm ua Vaajtswv txhais txhiaj teg lug txij hnub no rau yav tom ntej. Es thov qhuas peb cov ntseeg txhua tug kws peb sib zug rau tej dlej num no, hab ua tsaug rau nej cov kws tej zaub mov rau peb noj hnub no hab es thov Vaajtswv foom koob hmoov rau cov ntseeg hab peb cov phooj ywg, cov qhua txhua tug kws nej tau muab nej lub sij hawm zoo tuaj koom peb hnub no hab thov Vaajtswv foom koob hmoov rau nej txhua tug. Es thov ua tsaug. Ua tsaug ob lug rau xeem Looj, xeem Looj tuaj cob wb hnub no hab ua tsaug heev. Kws very humble kws nwg tau txu nwg lub hwj chim hab txaus sab tso nwg tig dlej num tuaj cob wb hnub no. Thov Vaajtswv foom koob hmoov rau koj hab pawg ntseeg. Ntseeg has tas peb yuav sib tuav teg ua Vaajtswv tig dlej num rau lub zej zog no rau yav tom ntej. Es thov ua tsaug ntau rau koj lub sij hawm. Ntawm no tod no ces kuv yuav nyem txog cov xwm txheej ntawd rau peb pawg ntseeg Legacy. Lub xyaa hli ntuj lub 9 2028, rooj tsav xwm Legacy Hmoob Christian Alliance Church. Nyob zoo lub rooj tsav xwm huv pawg ntseeg. Kuv ntsug rau cov tsav xwm huv hauv paus koom Moob tsoo sab kws mej pawg ntseeg txaus sab txais tus xib hwb Txawj Fwm Yaaj lug ua mej tus xib hwb, hab ntsug mej qha Vaajtswv txuj lug rau cov ntseeg, hab qha txuj moo zoo rau cov tseem tsis tau ntseeg Vaajtswv. Suav txij thaum nub tim 21 lub xyaa hli ntuj xyoo 2018 nuav moog ces kws xib hwb Txawj Fwm Yaaj yog mej tus xib hwb lawm. Xib hwb yog Vaajtswv ib tug tub txib kws hauv paus koom Moob tsaa nwg ua xib hwb. Vim le nuav peb thov mej lub rooj txwj laug hab cov ntseeg suav dlawg fwm nwg, hlub nwg tsev tuab neeg, hab koom teg ntsug nwg ua Vaajtswv dlej num, cob qha cov ntseeg kom paub ua Vaajtswv tej dlej num, hab tshaj tawm txuj moo zoo rau cov tsis tau ntseeg. Thov Vaajtswv, thov mej ca, thov mej cov ntseeg suav dlawg hlub nwg tsev tuab neeg, hab pub rau nwg tsev tuab neeg kom muaj noj muaj haus, sub nwg txhaj ua tau Vaajtswv dlej num ntawd le Vaajtswv hu nwg ua. Thov Vaajtswv Yexus kws yog peb lub taub hau ntawm pawg ntseeg ntsug ntsam cov tsav xwm hab cov ntseeg suav dlawg nyob, kom suav dlawg luj hlub rau sab ntsuj plig hab ua tau tim khawv rau huv mej lub zog hab moog thoob nplaj teb. Thov Vaajtswv foom koob hmoov rau mej txhua tug. Sau npe tus xib hwb Tshab Txawj Xom thawj tsav xwm. Cov no tod no ces kuv xaav kuas thawj txwj laug koj lug. Ok, cov sawv tim nuav yog lub rooj tsav xwm xyoo 2018, cov kws sab laj lub hnub vas ntuj qha tsis tau su, tsis has laj lim tswv yim nyiaj txag taag nrho sij hawm, txawm le lub no txham muaj lub no, ua Vaajtswv tsaug hab, kuv has peb lug. Xyoo 1976 kws tom qaab lub teb chaws tau poob moog ua communist, tej num tswv Nplog Lab tau tuaj soj ntsuam hab nug tas leej twg nyob rau lub xeev twg hab yuav muab xa moog kom nyag moog rau nyag lub xeev. Cov kwv tij neej tsaa kws nyob rau Xam Nuam los muab xa moog rau Xam Nuam. Peb ob peb tug peb yog Moob xeev, tej num tswv ho muab peb xa moog rau tom xeev. Thaum muab peb xa xyoo 76 muab peb ob peb yim kwv tij xa moog rau lub nroog Phoo Xab Vam, lub caij ntawd tsis tau muaj pej xeem nyob coob, tsuas yog cov pab neej thab ham hab cov tub lag luam tag ntsis nyob xwb. Thaum ntawd puab ho muab peb ob peb yim faib ntawm nroog Phoo Xab Vam moog rau tom xeev, ces ho tshuav ib co cov kwv tij Moob Xyooj hab cov Moob Lis puab muab xa moog rau Noom Nkaaj. Thaum peb mus txog tom xeev lawm muaj ob peb yim muab tsaab hab, kuv quas puj puab ib yim muab Vaj puab yog cov nyob hoob ceeb hab puab ua ntej mus nyob rau tod, ces peb ho mus txug hab mus nrug puab nyob. Thaum peb mus ua neej nyob nrug rua cov Moob Nyab Laj kws yeej yog ib txwm kws ua rog nrug rua Amelikas mas peb ua neej zoo nkaus li kws muaj ob paab tuab neeg. Cov Moob Nyab Laj peb moog tod nyob rua tam hov mas peb cov kws muaj hnub nyoog li kuv lossis ib nyuag lub zog ne yog peb paub tas tam xyaa caum plaub tsib hov no mas peb cov hluas mas nyam hnav cov tsig kws pem nuav txiv tab sis mas ntsag rua thuav heev na yog peb twb pum yog mej nyam saib tauj cov nkauj no ces tauj puab cov dlub ub ces yeej tseem hnav lawm hov na. Ces thaum peb mus nyob rua tod no ces peb tseem cov hluas ces tseem pheej hnav lawm hov ces rawv ces peb tseem coj tug cwj pwm ces peb tseem yog Moob nyob rua nraag yav no thiab ntawd. Mas Moob Nyab Laj puab tsi nyam peb cov tuab neeg, txawm yog hluas nkauj los puab tsi nyam cov hluas, hluas nraug los tsi nyam cov hluas nkauj Moob xav tus. Mas puab has no puab has tas cov Moob xav tus hnav khob dluag zoo los hov mas puab has no puab tas hnav cov khob dluag txiv tag mas zoo li tug nam qaav tuag es muab qha lawm. Puab has tas zoo li nam qaav tuag qaav qha. Ces puab tsi nyam li, txawm yog yus yog cov hluas es yus yuav mus tham puab ib tug ntxhais los puab tsi nyam peb cov Moob xav tub lossis yog Moob Vaaj Pov. Pawg ntseeg Legacy ntshe zoo nkaus li cov nam qaav tuag qaav qha kws kuv has ntawd. Tab sis xib fwb hab nam xib fwb ob tug tsi tau suav has tas pawg ntseeg Legacy yog Moob xav tub lossis yog Moob Vaaj Pov es zoo li cov nam qaav tuag qaav qha es yuav tsi nkaus paab. Ob tug txaus sab hab npaaj sab yuav luag paab pawg ntseeg Legacy. Es txawm yog yav tag lug ib co yog Moob Nyab Laj, ib co yog Moob xav tus kws ua rog yav tag lug, koj tuag tuag kuv kwv tij coob npaum li cas, kuv tuag tuag koj kwv tij tuag coob npaum li cas los hnub no peb yuav nyob ua ke, peb yuav sib paab rau Vaajtswv tiag tiag thiab nug. Es tsi txhob suav tas yog Moob Nyab Laj hab Moob xav tus. Nyob rua tam hov peb mus nyob rua tom xeev mas cov Moob xav tus kuj lug coob tab sis puab muab xa mus nyob rua saum sab Npab Npas Moos Khas mas tag coob lawm. Ces sab xeev mas tsi muaj Moob xav tus. Tsi taag li ntawd, peb tseem yog cov nyob rua tam hov mas kuj muaj cov peb cov Moob Leeg nyob rua sab teb chaws hov tab sis mas puab hloov taag lawm ces puab tsi hnav cov taug tsi ntev hab. Ces cov kws moog nraum nuav moog ho nqa tau taug lub puav taug tsi ntev moog mas yog muab hnav tshwm mas Moob los saib Nplog los saib ua rua yus tsi pum qaab ua li cas. Kuv muaj ib tug kws nim nuav ua kuv ib tug yawm yij, nwg hnav tau ib lub ris hab nwg moog rua pem puab ib lub zog cov me nyuam Moob caum saib nwg ua rua nwg quaj kag nwg tas nyaj cas puab pheej saib kuv ua luaj vim nwg lub ris ntawd. Txawm li ntawd los peb yog ib co hnub no xib fwb hab nam xib fwb nrug rua tsev tuab neeg tsi tau suav tas cov ntawd yog Moob xav tus, cov ntawd yog Moob Nyab Laj es kuv tsi hlub tsi paab. Peb yog tuab cov ua Vaajtswv tsawg, yog tug txaus sab tug paab pawg ntseeg Legacy. Lub neej kws tsi muaj xib fwb zoo nkaus li kws ib lub neej kws ib tug quas puj kws tsi muaj quas yawg. Thaum kws xib hwb sib tw tos tuaj muab xib hwb toj suav cob rau peb, es kuv txhaj has tas lub neej tsi muaj nam tsi muaj txiv, luag Moob hu li caag los tas ua ib txhais yim neeg. Pawg ntseeg Legacy ua ib txhais yim neeg lug tau ib xyoo hab rau lub hli nkaus. 8 xyoo, xyoo 2016 thaum lub xyoo xaus tom qaab Christmas yog peb ua rooj retirement rua xib hwb Vaj Suav. Txho plaws lub xyoo hov ces pawg ntseeg pib tsi muaj xib fwb thaum hov lug txug rua lub 6 hli vas thib 30. Lub neej kws tsi muaj ib tug puj ntsuag kws tsi muaj leej txiv tsi muaj tug quas yawg tsi yooj yim. Peb tuaj nyob teb chaws nuav mas mej cov kws tsi pum tab sis peb cov neeg kws muaj hnub nyoog zoo lawm peb pum nyob ntuj qub qaab mas zoo li los. Ib tug puj ntsuag kws nwg yeej mus luaj ib thaaj teb hav zoov nwg yeej tsi luaj ib zag li. Nwg yeej mus ib thaaj laj nwg tsi ua ib zag li rau qhov tsi muaj tug quas yawg ntaus thawj. Mus luaj tau ib thaaj teb hav zoov los tsi muaj tug ntuv. Yog nwg ua neej nrug neej tsa nyob, ces nwg luaj nwg tej nug kwv nug tij mus paab nwg nuv ntoo, ces kuj tau noj ib zag. Tab sis yog nwg ua neej nrug kwv tij nyob, nwg tsi pum qaab yuav ua li cas. Yuav mus thov cov kwv tij mus paab yug nuv los luag tej quas puj yuav rawm has tas yog yug xav tham xav qab es yus xav thov luag tej quas yawg los pab yus hluv ntoo. Nws ua neej nplawm luag tej quas nplej, thaj quas nplej twg kws zoo hab luag tsis ua los nws ces nws mus thov hab nws nplawm. Zoo tau yam nkaus li ntawd leej txiv, yog tus quas yawg yog lub meej mom, tus quas yawg yog qhov kev tiv thaiv. Peb cov kws muaj hnub nyoog zog los thaum kws ua neej nyob teb chaws Nplog no mas, leej txiv yog lub, yog the power, leej txiv yog txuj kev tiv thaiv. Yog peb mus ua hluas es yog peb mus txug tas leej txiv tsis nyob lawm no mas peb muaj peev xwm zog. Peb muaj peev xwm mus nrug tus hluas nkauj ntawd tham hab yog tau mus tom teb los yog leej txiv tsis nyob lawm mas muaj peev xwm mus nrug puab cog nplej cog pob kws. Tab sis thaum mus txug yog leej txiv nyob tom teb hab ces yus yeej tsis kam mus rau qhov has tas leej txiv yog lub power, leej txiv yog lub taub hau ntawm kev tuab neeg ces yus txaj txaj muag hab. Zoo tau yam nkaus li ntawd ua ib pawg ntseeg kws tsis muaj xib fwb zoo nkaus li tus tub ntsuag. Yuav thov lwm tus tuaj pab los kuj nyuaj kawg li. Zoo sab kws peb kuj muaj ob peb tus xib fwb kws nyob rau hauv no kws kuj available kws pab peb txhua lub sij hawm, kuj ua Vajtswv tsaug kws kuj pab kawg li. Tab sis kuj tu sab has tas zoo nkaus li tus tub ntsuag kws xav thov luag los luag yuav has tas yog xav thab yog xav li thov kuv tus quas yawg mus pab nrug ntoo. Tej zaum peb cov ntseeg yuav tsis tau paub. Xyoo 2017, kev txawj ntxhov looj yog tus tshis, tab sis nws kuj tas txiv dlaab, cas tig num kws nrhav cov xib fwb tuaj coj peb pawg ntseeg kawm Vajtswv txuj lug ca rau koj. Ces kuv yog tus kws nrhav cov xib fwb, cov txwj laug kws tuaj pab peb pawg ntseeg. Kuv qee tus xib fwb kuv hu moog, kuv tas peb nyob pawg ntseeg Legacy es puab tsis teb phone, kuv tso message has tas pawg ntseeg Legacy peb, kuv yog kev txwj laug Txaj Xyum xav nrug koj tham, yog tas muaj sij hawm ces pawg ntseeg Legacy xav kom koj tuaj pab peb tej lub sij hawm kws koj khoom. Puab yeej tsis return kuv qhov message. Txawm kuv sau ntawv no, puab yeej tsis teb. Muaj tej tug xib fwb nws has rau kuv tas, yog lwm pawg ntseeg kuv kam, tab sis yog pawg ntseeg Legacy ces kuv tsis tuaj. Txuj kev tsis muaj xib fwb tsis yooj yim cov ntseeg sawv daws. Zoo nkaus li kuv pab kuv has tus tub ntsuag kws tsis muaj nas, tsis muaj tus quas yawg nyob rau ntawd. Luag nraug tuaj tham yus tej ntxhais los kuj tsis ntshai lawm, qhov yus tsis muaj leej txiv nyob rau ntawd. Ua ib tug ntoo luj tsis muaj leej twg ntuv lawm. Kuj ua Vajtswv tsaug kws txij thaum peb tsis muaj xib fwb lug, peb kuj tsis muaj cov tub ntxhais hluas kws luj kws yuav yuav quas puj yuav yuav quas yawg, es peb tsis muaj xib fwb yuav pab peb rau kev ntuv ntawd. Tsis muaj cov kws ho tsis noj, noj tsis qab nyob tsis zoo, peb yuav nrhav xib fwb twg yuav ua tej num ntawd. Vajtswv kuj coj peb nyob tau ib xyoos, kuv ua tsaug kuv muaj ob peb tug xib fwb los kuv tag kuv has, kuv yuav tsis tuav tej npe tab sis mas peb yeej paub lawm. Thaum kws peb thov txug, tsis hais lub sij hawm twg, nws txo sab hlo tau pab peb na. Zoo nkaus li kws tus ntawd yog peb neej peb cav, es nws xav tas kuv mus pab nroo ntoo yog kuv tus mus. Ua neej tsis muaj tus xib fwb, dlaab ntxwg nyoog nyob ib ncig puag ncig, naj nub tuaj tuav kov koj hab kuv. Los yog tas tsis muaj xib fwb, thaum tsis muaj xib fwb lawm, yuav muaj cov nug has tas, tsis muaj xib fwb mej nyob li cas le nub kuv qha mej, los yuav zoo sab has tas tsis muaj xib fwb lawm ces tej zag pawg ntseeg yuav kaw. Thaum luag nug moog, tus kws yog nej yog tsaav luag nug has tas nej nyob li cas, es puas pawg ntseeg puas nyob ruaj hab. Tab sis muaj tej tug thaum luag nug mas luag xav has tas pawg ntseeg yuav kaw qhov rooj qhov twg. Ib tug quas puj kws muaj tug quas yawg muaj cov me nyuam. Thaum luag tsis ib tug tub los tug ntxhais mas luag tsis has tas koj nam npe hu li cas, luag tsis nug luag ho ib zag. Luag tas koj txiv hu li cas, koj yog leej twg tus tub tus ntxhais. Tuaj yam nkaus li ntawd peb ib pawg ntseeg, thaum muaj xib fwb lawm los tas koj nyob pawg ntseeg yog tus xib fwb hu li cas. Tuaj yam, thaum luag qhia has tas yog kuv nyob rau pawg ntseeg nuav tus xib fwb nuav, ces luag recognize tas o yog pawg twg. Peb ua neej nyob zoo tuaj yam nkaus li ntawd, peb tsis muaj xib fwb los ua Vaajtswv tsaug kws hnub nuav peb muaj xib fwb yug coj pawg ntseeg. Es txawm yog muaj kev ntxeev ntxag kev sim sab sab nrau lug raug los peb yuav kov yeej, vim muaj leej txiv nyob rau ntawd, leej txiv tiv thaiv. Yog ib tug pes yawg lawm ces lub luag loog tej los lub luag loog dlav dlav lub luj ces muaj dlaab ntxwg nyoog los dlaab ntxwg nyoog ntag. Leej nam, koj ua ib txwm poob leej nam kuj mus ncig txug hab, tab sis mas nws ncig tej ze ze, tab sis leej txiv ncig qab teb hlo qaum teb. Kuv mus ua neej nyob rau teb chaws Xeev tau li tsib rau lub xyoo, ua neej ntsug tsaj txhu ua teb ua neej nyob. Txij kawg lub rau hli sab plawg mus tag nrho rau lub ib hlis ob hlis ua teb yeej nyob ib puag ncig ntawm yus tej zej tej zog. Koj ua tau ib txwm poob, es yog tas nyob ntsug cov phooj ywg nyob tim cuab zog, ces puag teb nqeg ntsug ib hmos xwb ces pob kws los ntej lug lug tsis tau noj li. Tab sis cov kws muaj leej txiv, luag naj nub mus ncig tej qab teb ntug teb ces tej tsaj ntawd txug nrov ntxhab tsu, ces luag tsiv mus qhov lawm, luag tsis kam nqeg rau thaj teb. Wb nam txiv lug ua neej rau qhov kuv txiv tso kuv tseg ua ntej kuv yuav quas puj. Wb poob ob dlaim teb pob kws tsis tau ib lub noj li, tsis muaj tus mus ncig txug. Ua neej tsis muaj xib fwb zoo tau yam nkaus li ntawd. Yog tej tsaj nqeg lug txug, luag yuav cia li mus noj yam kws luag tsis ntshai. Es zoo sab hnub no peb muaj xib fwb, xib fwb yog peb nam peb txiv, xib fwb yog lug peb tiv thaiv tej kev sib sab kev ntxeev ntxag, xib fwb yog lug nrug peb khu tej kev mob kev nkeeg, tej kev txhawj xeeb kev txhawj plawv. Pawg ntseeg yuav lub neej muaj xib fwb, pawg ntseeg yuav lub neej muaj nam xib fwb, hab muaj xib fwb tsev tuab neeg, xib fwb tsev tuab neeg. Hnub no xib fwb lug lawm peb zoo sab tau txais xib fwb, yam tag lug kws peb ua tsis zoo muab tso tseg hnub no. Yam kws peb ua tab sis zoo tsis tau tag, pib ua ntxiv hab rau sab ua ntxiv. Yam kws peb ua twb zoo lawm, es zoo tshaj lawm es tsis ua ntxiv lawm, muab khaws ca ua ib qho puas pheej rau pawg ntseeg. Pawg ntseeg lawv twb tsis, yog yuav muab txhais ua lug Hmoob, ces kuv tsis paub tas yuav, tab sis mas kuv muab txhais no yog pawg ntseeg puas pheej. Khaws lub npe Legacy ca, khaws tej yam kws peb ua zoo ca ua ib qho puas pheej rau koj rau kuv rau peb sawv dlawg. Yam kws tsis zoo peb muab tso tseg mus. Yam kws peb ho ua lawm tab sis zoo tsis tau txaus, continue ua ntxiv, sawv dlawg sib hlub sib pab ua sab luj. Kuv ib txwm has rau peb cov ntseeg tas peb muaj kev zam txim tab sis tsis nov qaab lawm. Peb tau xyum zam txim hab nov qaab yam qhov ntawd no, mas txhad li dlhau ntawm koj lub hlwb kuv lub hlwb no. Hnub no peb tau xyum, peb muaj xib fwb lawm peb zoo sab kws peb yuav tau sib xyum ua ke sib yoog. Peb yog tuab neeg, txawm yog xib fwb los yog health movement ib yam li koj hab kuv, ces peb sawv dlawg yuav tau sib yoog. Yam kws tsis zoo peb sawv dlawg muab tso tseg, yam kws zoo peb sawv dlawg sib koom tes. Ua Vajtswv tsaug, es kuv nrug rau peb lub rooj tsav xwm hab cov ntseeg zoo sab txog txais xib fwb hab nam xib fwb nrug rau tsev tuab neeg los ua xib fwb rau pawg ntseeg Legacy txij hnub no moog. Peb yuav zoo sab sib pab sib txhawb hab sib koom tes ua Vajtswv teg dlej teg num mus rua lub neej yav tom ntej. Es cov ntseeg peb sab dlej sab rug hab peb zoo sab puab teg tau txais xwb txhua tus hab los xwb xwb tus rua tus neeg. Peb nyob tsis tau, peb lub no xwb, peb sij hawm muab tau rau cov thov Vajtswv koj leej txiv, peb qhuas koj. Tus Tswv koj yog tus muaj hwj chim kub nkaus. Tus Tswv koj pub peb muaj cov thawj coj lug coj peb, lug saib xyuas peb, lug tiv thaiv peb, lug cob qha peb. Es tus Tswv peb koj tsaug kws koj tsis coj xwb txawj hwm tsev tuab neeg lug nyob rua peb pawg ntseeg Legacy ntawm no. Vajtswv, peb muab xwb txawj hwm tsev tuab neeg fij rua koj, kom Vajtswv koj tus ntsuj plig ntsuj ntsam nwg puv npo nwg, coj nwg txoj hau kev tshoov nwg lub sab, kom tus Tswv nwg continue to ntshaw qhe koj, ntshaw koj taag sab taag ntsws, taag plab taag plawv. Kom Vajtswv nwg mus thov Vajtswv rua leej twg los tus Tswv tus ntawd yuav zoo, kom tus Tswv nwg tuav Tswv Yexus lub npe ntab thab lawm tlab yuav tawm. Es kom Vajtswv koj ib leeg yuav tau txuj, tau lub hwj chim, tau txuj kev qhuas, tau koob meej rua ntawm lub neej kws ob tug yuav ua paab rua pawg ntseeg ntawm no. Tus Tswv thov koj tshuab tshem dlaab ntxwg nyoog, lub hwj chim txuj kev ntxiv ntxag, yav tag lug muaj le caag los tus Tswv lub los moog peb txav qhov ntawd kom tuaj moog, es kom tus Tswv pawg ntseeg ntawm no tawg paj txhib txiv, ua tau lub teeb ci rua lub zej lub zog ntawm no moog tsav tom ntej lug ntawm koj tus tub txib tub khav ntawm no. Es tus Tswv peb muab xwb txawj hwm tsev tuab neeg fij rua koj, kom koj tau koob meej tau kev qhuas, peb Vajtswv koj tsaug. Amees.